Ketua majelis Walaimanat ITB ngisrenan Rektor Wano Jamugaran di 100 tahun ITB Profesor Reini Dewirah Had Kusuma Daula BaratInstitut Teknologi Bandung Poe SenenI Sukisuk Rening agantigen Kaarsa Suryadi Turbakkal Mingpin ITB Dina Kulon waktuktu 202025. ketua majelis Wali amanat ITB Yani Panigorong istrenan Profesor Reini Dewirahhaikusuma, selaku Rektor ITB Mas jabatan 2020 2025. Reni mangrua Rektor Wano Ja Munggaran di ITB salila 100 tahun ITB ngadeg. Di eta pelantikan teh Reni nembraken satuta 100 tahun mawa kontribusi anuyong colang kiwariangsana ITB mitembayanande ngawangun kekuatan bikin ngajawabpangogan parubahan zaman nyarungsum strategi transformasi bikin 100 tahun anu bakal datang. tinggal sejumlah ngelengkah transformasi anu bakal seorang, nyata piken ngawujudken jelengan ITBdinana tahun 2025kalawan ciri-ciri diantarana sistem Tridhama anu nyagaken fasilitas sakumna komponensipitas akademika, piken masrahkenun rancang gawe anupangghadena, Insti institusi Anu Boga reputasi kebangsaan, nyagaken solusi piken pasalan bangsa, Turta bisa ngaronjatatkan jengajaga martabat bangsa. Lian Tikitu Eta Sarjana Teknik Sipil ITB Angkatan 18-8 Genep Tehmi Harap, lulusan ITB Boga Kualitas Internasional, Boga Karakter Nasionalis Turta Cinta NKRI, Boga Peran di Pirang Tingkat pegawaian, Boga Sikap Inisiatif Tur Inovatif, Jadi Pelopor, Kolaboratif Jeng Boga Integritas. Tidak ada kata terlambat eh, 100 tahun atau berapapun. Memang eh, wanita itu adalah eh, komponen yang sama besarnya ya dengan laki-laki. Eh, Jadi kita juga sama-sama orang yang ingin berkontribusi. Jadi bukan apa-apa, tapi kami itu sama juga memiliki eh, keinginan ingin berkontribusi eh, sama besarnya fokus ibu nanti setelah menjadi rektor nih, apa nih? Awal, beranda ya seperti tadi kan sudah disampaikan jadi kita ini sudah 100 tahun ya Bu Somita kita itu banyak sekali capaiannya kalau dibacakan berhari-hari begitu tentunya untuk 100 ke depan kita harus mulai lagi membangun lagi kan beda lagi ya 100 ke depan beda lagi tantangan Eta pelantikan rektor ITB masa jabatan 2020-2025 T di Luhuhan Kugu Baru Jawa Barat Ridwan Kamil sesepuh Jawa Barat Cepopong Turta salah seorang pimpinan MPR RI Fadel Muhammad Budi Hartati, Bandung TV